aki nos kuminsá ku nos sa nos kuminsá esaki la sa glorifiká bo santu nòmber. Nos tantu ku nos bai alabá bo nòmber i nos alabansa ta yega na bo trono di grasia, laga bo Spiritu Santu baha riba nos i yena nos kurasonnan i laga bo bendishon ta huntu ku nos. E rumannan ku no a yega ainda a por a nan pasonan i asina nan por yega nan tambe pa nan por alabá i glorifiká bo santu nòmber. Danki pa tur kos, den nòmber di Hesus. E promé kantiga ku nos lo bai alabá Señor Hesus kuné ta ku nos mester konta Hesus nos prueba. Nos no por karga nan nos so. Anto mi tin sigur ku nos tur ta konvensí di esaki, ku nos mester konta Hesus nos prueba pasobra di bèrdat nos no por karga esakinan nos so. Nos tur. Mi mester konta Hesus mi prueba, mi no por karga nan tur mi so. Den tur problema e ta yuda mi, e ta stima i ta cuida mi. Mi mester conta Hesus mi prueba, mi no por carga nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, Hesus ta yuda, Hesus so por. Mi mester conta, Hesus mi pena, e ta amigu cu compasion. Si mi pidiele, e lo libra mi, termina tur mi problemanan. Mi mester konta Hesus mi prueba, mi no por karga nan tur mi so. Mi mester konte, mi mester konte, Hesus ta yuda, Hesus so por. O kon e mundu na maldat hala, mi kurason ta den tentashon. Mi mester konte, Hesus ta yuda riba e mundu pa mi vense. Mi mester konta, Hesus mi prueba, mi no por karga nan tur mi so. Mi mester konte, mi mester konte, Hesus ta yuda, Hesus so por. Ta Hesus so por yuda nos. Ta p'esei nos ta kont'é nos pruebanan. Nos ta sigui alabá nos Señor Hesus ku e kantiga ku ta bisa ku mi tin mester di orashon. Nos kada un mester di orashon awenochi. Amen. Ta p'esei nos bai kanta awenochi mi tin mester di orashon. Kantika 505 den nos seminario. Mi tin mester di orashon pa mi pasa dor di bida, pa mi por keda semper fiel. por kana den amor, warda pa grasia di Dios. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma pèrdí, i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Laga nos kada un di nos rumannan por resa pa otro ora nos ta na kas, ora nos ta na trabou. Kada momento ku bo pensa riba un di bo rumannan di iglesia, hasi orashon p'e pasobra nos kada un mester di orashon. Danki di por a alabá huntu ku nos. Mi por a um, por a cuatro hende. Bueno, por mi les llama Mala Bombi. Nochi, rumannan. Kontentu di por ta awe huntu ku boso, Montaña, pa asina rekordá boso kada un atraves di e kantika ku mi ta bai kanta aki, pa nos sigui tene na Hesus, paso si E no ta e sentro, tur lokual ku nos ta hasi eigenlijk no tin sentido. Amèn. Espesialmente pa nos kada un i espesialmente pa nos hóbennan den e siman aki, siman di orashon pa nos hóbennan. Nos por bota un bia mas? Yo sé, ahí estuviste aunque te ignoré y te quedaste aunque te fallé. Y si mis fuerzas no me dan, yo sé, tú siempre empiezas donde yo acabé, porque en mí no dejaste de creer. Nada es igual desde que te busqué. Tú eres lo único que quiero con mi vida entera. Si no estás tú, ¿dónde quedo yo? Si no estás tú, ¿dónde está el amor? Si no estás tú, todo se perdió. No quiero nada más. Si no estás tú, ¿dónde quedo yo? Si no estás tú, ¿dónde está el amor? Si no estás tú, todo se perdió. No necesito más. Y yo sé, me lo recuerdas una y otra vez. Tu amor por mí no dejará de ser. Y a ese amor quiero corresponder. Fue al encontrarte que yo me encontré. Y fue al verte que yo pude. beber. Solo en tus brazos vuelvo a creer. Tú eres lo único que quiero con mi vida entera. Si no estás tú, ¿dónde quedo yo? Si no estás tú, ¿dónde está el amor? Si no estás tú, todo se perdió. No quiero nada más. Si no estás tú, ¿dónde quedo yo? Si no estás tú, ¿dónde está el amor? Si no estás tú, todo se perdió. No necesito mas. Si estás tú, tú, no quiero nada mas. No necesito mas. Si no estás tú, ¿dónde quedo yo? Si no estás tú, ¿dónde está el amor? Si no estás tú, todo se perdió. No quiero nada mas, nada mas. Amen. Thank you. Rumannan. Ta gradisí Giselle pa e espesial ku el a trese anochi. Awor ku nos ta bai drenta den e sekshon di orashon. Mi tin sinku koló di mangel. Tur hende ta bai un mangel. Ora tur hende haña mangel, nos ta bai para den e grupo di e koló di mangel ku bo a haña. Ke men tur e kòránan ta bai para huntu, tur e lila ta bai para huntu, tur bèrdè, tur oraño ta bai para huntu. Anto nos ta bai resa pa e hóbennan. Tur hende a mangel. Awor aki rumannan por lanta i bai buska e mesun koló di mangel ku rumannan haña i para den e grupo. I nos ta bai resa pa e hóbennan. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Señor, mi ta pidi bo, laga esnan ku ta riba kaminda laga pa nan por yega san i salvo. Danki ku bo kuida nos durante dje dia djawe ku nos por a yega san i salvo akinan, Tata Santu. Señor, mi ta pidi bo, abo guia nos hóbennan, yuda nos, bo sa ku e no ta fásil, Tata Santu, pero laga pa nos ta lus pa otronan. Tur esaki mi ta pidi bo i mi ta gradisí bo, den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Rumannan, awenochi nos tin dos regalo pa dos bishita ku ta huntu ku nos awenochi. Uno di nan ta mama di Ana Keisha, su nomber ta? Esaki pa bo. Bon bini serka nos. Anto e otro ta pa Jamion. Tambe nos tin un regalito pa bo, Jamion. Bon bini serka nos. Bon. Mi ta spera ku boso disfrutá di e regalito ku nos a duna boso, anto disfrutá di e anochi. Hermano pa nos por lanta para y asina nos por canta nos cantica tema Mi stima bo, mi kier sirbi bo, Cristo Jesus mi Salvador. Nos tur. Mi stima bo, mi ke sirbi bo, Cristo Jesus mi Salbador. Sin balor. Bo a yama mi, Bo a forma mi, Tuma, Dios, mi boluntat i yena mi ku bo spiritu. Prepará mi awe, Señor. Yena. Yena, yena mi bida ku amor i bo poder. Oh Kristu, toka, Señor, mi alma, ku bo grasia i bondat. Yena. Yena, yena mi bida ku bo amor i bo poder. Oh Kristu, toka, Señor, mi alma, ku bo grasia i bondat. Ku bo grasia. Ku bo grasia i bondat. Ku bo grasia. Ku bo grasia i bondat. Nos por sinta, ruman? Nochi rumannan. Na e momento aki nos lo bai presentá nos predikadó di awenochi. E ta di Iglesia di Monam, di einana e ta lider di adorashon, asistènt di tesorero i tambe asistènt di lider di hende muhé. Tambe e tabata mi jefrou na mi skol básiko, anto awe mi ta bai tene tur nos tur e privilegio ku nos awenochi jefrou Ivous Margaretha. Rumannan bo nochi. Bo bon? Kua bai awe? Si? Bon. Aha. Si. Buska ku mi den Beibel Marko un 35. Marko un 35. I mainta tempran, ora tabata skur ainda, el a lanta, a sali pafó i a bai na un lugá solitario i tabata hasi orashon einan. Den otro vershon e ta bisa bo mardugá grandi. Ta di ke nos ta papiando akinan? Kuantu mardugá grandi nos a bai pafó bai resa? Bon ya, òf bai lanta. So awor aki bisa, no, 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 awor aki bai pafó mardugá grandi no ta koe hasi. Oke, oke, bon. Bai lanta mardugá grandi resa. Kuantu, no mester bisa mami, pero djis pensa pa bo mes. E ta un hábito serka bo? Awel, Hesus si ta tine komo hábito, rumannan. Anto, nos título di e di awe nochi ta Orashon den Akshon. Awor nos ta bai den un sekshon di orashon, ma tende mi mir'é. Awor mi ta puntra rumannan, pa nos biba ki nos tin ku hasi? E kos primordial pa bo ta na bida ke ta? Rosea, bo ta bai, bo ta warda te ora iglesia pone un sekshon di alamente rosea pa bo bin misa bin hala rosea? Asina nos ta hasié? Ke mi rumannan, halamentu di rosea ta un kos ku bo ta hasi tur? Si, kada sekònde, tur ora bo ta hala rosea. Rumannan, asina e mester ta tambe ku hasimentu di orashon. Pero pasobra bo no ta muri, Bo ta pensa ku bo ta na bida. Sin resa, na bida. Rumannan, nos ta dead man walking. Ki mi a bisa? Sin orashon, manera bo ta hala rosea, bo ta dead man walking. Bo ta kana, bo ta biba, Pero realmente bo no tin bida spiritual i bida eterno. Amen. Orashon ta importante. Ora orashon ta den akshon, rumannan, kosnan grandi ta pasa i kosnan grandi ta keda realisá den nos bida. Dikon? Ora hende ta traha, hende ta traha. Ma ora hende ta resa, Dios ta traha. Kua ta kumini mas? Amen. Ba resa pa Dios traha, pasobra ora bo ta traha, ya, ba traha. Pero ta kumini nos pa Dios traha den nos bida. Orashon ta fundeshi di e gran logronan den e obra di Dios, pasobra shelu ta aprobá nan. Orashon ta pone nos pensamentu i nos akshon riba e mesun liña ku e boluntat di Dios. Awor mi ta puntra, Ta e boluntat di Dios ta hala bin bin pega riba nos akshon i pensamentu òf ta nos akshon i pensamentu ta hala bai pega riba e boluntat di Dios? Kua e ta, rumannan? Papia ku mi rumannan. Nan di jefrou i vou. Di tur e konan ku nan a bisa, jefrou ta esun ku ta ban kòmbersá. Kiko ta e kos ku ta pasa ora bo resa? Dios, bo ta baha Dios su boluntat bin pone na bo boluntat? No! Señor ta elevá bo pensamentu i akshonnan na su. Anto rumannan kere minti nada mas mihó ku esei. Nos ta ban papia di Nehemias un ratu, pasobra e e outor ku a hinka e e predikashi aki den otro a pensa ku ta asina importante pa ban wak orashon den Beibel. Oke, tin masha hopi, el a skohe algun. I e mes tambe ta duna un testimonio tokante orashon den su bida ku nos ta ban pasa den dje mas aki ratu. Nehemias, kisas bo no ta kòrda masha bon ken ta Nehemias, pero Nehemias tabata un hòmber ku ora notisia a yega serka dje ku a destruí e muraya di Jerusalèm i kima e portanan, e kos a duele. Oke, ku e sa ku tur e ruman ta disparsé, e kos a duele. Anto bo sa ke el a hasi? Ke el a hasi? El a hasi orashon. Kiko tabata e deseo ku, segun bo, si bo sa e historia anto, ku ta tin den su kurason pa e rason el a bai resa? Kua ta, kua, kua e ta? Pa konstruí. Rumannan, bo ta kere pa mi konstruí poko muraya mi ta bai resa? Pregunta. Sí. Sí. No tabata un kos fásil pasobra bo dje rei ke tabata ta e por año no, pasobra e ta tin ku bai besié. Nehemías ta bai resa. Laga nos ban den Nehemías, e buki di Beibel Nehemías, kapítulo unu, versíkulo sinku te djesun i lo ta great si un ruman por resebá, lesebá e orashon di Nehemías. Pa e yunan di Israel, bo sirbidónan konfesando e pikánan di e yunan di Israel ku nos a hasi kontra bo. Ami i e kas di mi tata peka. Nos a aktua na un manera masha korupto kontra bo i no a warda e mandamentunan ni statutonan ni e ordenansanan ku bo a ordená bo sirbidó Moises. Kòrda e palabra ku bo a ordená bo sirbidó Moises, bisando, Si boso ta infiel, lo mi plama boso entre e pueblonan. Ma si boso bolbe serka mi i warda mi mandamentunan i kumpli ku nan, ounke esnan di boso ku a wòrdu plamá tabata keda na e parti mas alehá di e shelunan, lo mi rekohé nan for di ayanan i hiba nan na e lugá kaminda mi a skohe pa mi nòmber permanesé. I nan ta bo sirbidónan i bo pueblo ku bo a redemí pa medio di bo gran poder i pa medio di bo man fuerte. O Señor, mi ta roga bo, laga bo orea ta atento na e orashon di bo sirbidó i na e orashon di bo sirbidónan, kende nan delisia ta pa tin temor di bo nòmber i hasi bo sirbidó eksitoso awe i lag'é haña kompashon serka e hòmber aki. I awor ami tabata e kopero di rei. Humana mira orashon? Orashon. Kon e Nehemias ta resa na Dios? E ta pidi Señor, e ta humilde, e ta exigi Dios nada, e ta recorda Dios, pero den humildad, ha? E ta bisa Dios, i ora e kaba e ta bai serka rei. E tabata kopero, e ta kue e e kopa, anto e ta duna rei. Anto rei ta mira ku Nehemias tabata tristu. Anto rei ta bisa, No ta normal ku Nehemias ta tristu. Ta promé bia ku e ta mira Nehemias tristu asina. Ta puntra e, Nehemias, kiko falta bo? Anto Nehemias ta kont'é, ta bis'é, Ta duele. Anto rei ta puntra, Ki bo ke hasi? E ta bisa, Anto mi ke bai konstruí e muraya. Rei ta bis'é, Kuantu tempu mas o ménos bo ta pensa? I rei ta duna Nehemias opdracht e tarea p'e bai. Ta bis'é, Bai hasié. Anto ora e yega e banda, e ta yega den kontratiempo, pasobra e banda nan ta bofoné. Anto bis'é, Ei, rei sa dje koki? Pero ta bisa, e impreshon ku Dios a hasi den kurason di Nehemias, e no a wòri ku niun hende. E kos ku el a bai pa hasi, el a hasi, i den 52 dia, Nehemias ta kaba di konstruí e murayanan ku el a pidi Señor yud'é hasi. Awe lo bo bisa kisas, Ya, pero Nehemias a sinti ku esi tabata su yamada, el a resa i el a bai, i Señor a hasié p'e. Amèn, rumannan. Awe si bo ta sinti ku bo tin un yamado, tin un kos ku bo ta sinti ku bo tin ku hasi, no ranka sali bai hasié. Bai den orashon, kòrda Señor, yama riba Su promesanan, i finalmente ora bo haña e palabra sí, bai i hasi, pasobra Señor ta bai bo dilanti, tur loke Señor ordená bo pa hasi lo sali bon sigur, rumannan. Dios ta bon, Dios ta grandi. Nos ta sigui mesora. E orashon den akshon di Ester. E historia ki nos tur sabi e. Ester ta purba, ya, e ta bisando e bèrdat si. 30 dia kaba rei no a yama mi. Mi no por bai. Mardokai ta dun'é un mandato, ta bisa, Ester, bo keda sin bai. Otro kaminda salbashon ta bin p'e hudiu. No, no kere paso abo ta den palasio hudiu bo ta keda, el a bis'é. Anto e ora ei Ester ta komprondé ku, Ei, bo sa kiko? Mi tin ku hasi e boluntat di Dios. Si mi peresé, mi ta peresé, Ester ta bisa. Pero e ta manda un respondi bèk pa Mardokai. Nos ta bai wak esei den Ester kuater, diesinku te diesshete. Ester kapítulo kuater, versíkulo diesinku te diesshete. Bueno ku ta desea lese. Ester a bisa nan pa kontestá Mardokeo asina, Bai reuní tur e hudiunan ku tin na Susa i yuna pa mi. No kome ni bebe pa tres dia, ni di dia ni anochi. Ami ku mi sirbientenan tambe lo yuna na mes manera, i asina lo mi bai serka rei, lokual no ta konforme e lei, i si mi peresé, mi ta peresé. Asina Mardokeo a bai i a hasi manera Ester A a ordené. ordené. Amèn. Rumannan, nunka no a pasa bo ku bo haña bo mes den un situashon asina pèrtá ku no a keda bo nada otro ku un ta resa? Un pasa den, anto kisas Señor tin ku duna bo un pa bo siña ta kon. Ha? Sa e mal bo siñ'é, bo no por lubid'é, bo no por sak'é fi bo mente. Esra ñe den un situashon, wak, nos ta pa, nos ta lesa e historia aki masha fásil, pasobra ta nos ta den. Lei ta bisa ku si rei no yama bo, bo no por bin, i si bo bai, i si no mustra bo su sèpter, èigelik bo ta den, morto pa bo. Nos ta kere tur kos ta fásil, e kosnan ta fásil, ruman. Nos tambe ta haña nos den sierto okashonnan òf sierto situashonnan asina. E pregunta ta, kiko nos ta hasi ora nos topa nos mes den e kos aki? Bo ta purba solushoné bo mes? Bo ta duna èksküs? Ki bo ta hasi? E mester ta asina no, rumannan, ku orashon ta nos promé opshon, no e último. Pero tin bia ta e último opshon e ta. Ta p'esei awe nochi nos tin e ehèmpelnan aki pa nos por komprondé, orashon ta e opshon promé, no e último. Anto e ora ei Ester ta bisa, den e kaso aki nan no ta bisa bo e orashon di Ester, pero ki Ester ta pidi e pueblo pa hasi p'e? Yuna! Es mas, Ester mi ta kere lo no por a ni kome, ni e hudiunan, pasobra si Ester no logra, tur ta muri. I nan ta yuna i nan ta resa kuantu dia? Tres. Awendia nos ta bisa, laga nos bin un ayuno na iglesia, nos ta keda te banda di seis or. Ai! Ha? Doló. Laga nos resa un poko, un por. Hm? Pero e hendenan a ke bai tres dia den ayuno i orashon, paso e situashon tabata ferfelu. Dikon nos ta warda te ora e situashon bira ferfelu pa nos kuminsá siña resa? Esther a resa i no sa kon e outcome tabata ta. Ke a pasa? Bo sa tin ora bo ta bo no ta para ketu na dje, pero e lei ku e dekreto ei no por a kita. Aa, i kita. E dekreto a keda para, pero kiko a pasa? Lei, rei a skibi un otro, duna nan kiko? Oportunidat pa nan defendé nan mes. I rumannan, ora ku bo resa i Dios tende bo, e mes ta bai ku bo. E ta bisa, i nan tabata tin miedu dje hudiunan, ku nan no tabata ni purba, pasobra nan por a defendé i ataká esnan ku bini pa pa mata nan. Dios a honra nan humildat i nan orashon. E plan a keda kompletamente kambiá eigenlijk. Juist wèl ora nan a kere ku ta nan ta bai kaba ku nan, lugá e enemigunan di e hudiunan ta nan ta esnan ku tabata hiba vra den henter e asuntu. Akinan tambe nos por mira ku ora Dios ta den e asuntu i nos resa pidi, Dios ta hasiel pa nos. Nos ta sigui mesora. Nos ta sigui ku e orashon di Daniel den akshon. Ora mi tabata pasa den e e refresh e historia aki, mi ta haña kos masha pret mes. Reinan, no danki Dios nos no ta goberná pa reinan. Reinan tin par di petishon masha straño. Anto loke nan bisa ta esei tin ku pasa. Kua tabata e petishon straño e biaha dje rei? Ha? Rei Asuero. Artaserses, Asuero. I rei a, ke a pasa ku rei, shon? Kòmbersá ku mi, bo sa. Ke a pasa e rei? Rei a drumi anto el a? Anto despues ke a pasa ke soño? El a lubid'é. Pero e soño ki si no a laga rei na pas. Ku rei di sa, bo tin ora bo ta soño ku mi ta kòrda mas o menos, pero ai, ta un soño. Esaki si a molestia rei. Anto ki rei di? Riki rei a yama te yama hasi doi brua. Nan sa to? Sabio, mira ki yama tur. Anto ke di ku nan? Awor ta ora i tra. Bo sa nan ta kobra tur e tempu. Nan ta kobra tur e tempu. Nan a kohe mi kabia abou. Mi tin un idea. Pero awor ta ora i tra. Awor ta ora i proba bosnan mes. Anto ki rei di ku nan? Konta mi e interpretashon i konta mi e. Ki nan di ku rei? Rei, nan di nan, nan a papia arameo ku rei. Ah, pa rei por komprendé nan bon. Rei, Imposibel! Esei ta solamente e diosnan por hasié. Rei di si, Mi ta paga bosnan. Ah, anto si bosnan no hasié, bosnan kasnan lo bira boli shushi. Mi ta kaba ku bosnan, mi ta mata bosnan, mi ta kaba asta ku bosnan kaminda di biba. Hm? Anto ki nan di ku rei? Rei, Ña ke ku ki bo kaba ta imposibel. Dekreto sali atrobe. Ta reina ki ta ta rei ta straño. Pero asina e rei a bin diskubri kende nan aki a bin ta tuma hasi ke mira aki nan ta konta un rei ta konta un soño nan ta duna un interpretashon di kaminda nan por rèt despues nan ta kambia un komisario nan ta hasi nan sistema asi. Rei di awo awo te ora. Anto e ora ei ora ku e dekreto a sali Daniel ta haña sa i e ta puntra bon i boso aki ta prèt di ora ora bo ta konta huntu ku e otro. Hm? E tabata konta huntu ku nan, ku e sabionan, anto e tambe ta muri. Daniel di, No. Daniel a bai kas, ke el a hasi? El a bai seka su? Sí, pero promé ku el a bai seka su Dios, seka ke el a bai? Aki nan tambe tin un lès seka amigunan. Rumannan, si bo no tin amigunan ku ta resa pa bo, ta si nos por yama nan amigu. Ora bo ta den pèrtano, bo mester por yega seki amigunan ei, no? No pidi nan sèn, pidi nan, bisa nan, Ban ku mi den orashon. Aki trobe tabata un kos ku hende no por a solushoné. Hende no por bisa kiko un otro a soña. E pensamentu, kosnan ku tin den mente di hende, hende no por mira nan. Es mas, ni Satanas. Si no lela duna nan e interpretashon. Dios di, Aki bo ta para den huki. Ta straf e weganan ku bo tongi awe bo no gana. Hm? Anto el a yega serka su amigunan Ananias, Misael i Azarias i e di ku nan, Resa, pidi Dios di shelu pa e tene miserikòrdia ku nos, pidié revelá nos e misterio aki, sino nan ta mata nos huntu ku e sabionan di Babilonia. I rumannan, e mes anochi, Kushi di Dios. E me Dios no ta ninga di skucha ni kontestá bo orashon. Pero dikon anto nos no ta resa? E mes anochi e ta bisa, Daniel a haña revelashon di e misterio aki den un vishon, i el a alabá Dios di shelu. Otro kos tambe ku nos hopi skars riba dje, ora Dios kontestá nos, Ta manera ku ta ta un mes, ami no sa kon nos ta tum'é, pero tin bia ta manera ta un mes, tin bia bo a lubidá, tin bia bo ta asina, asina aliviá, bo no ta kòrda. Ken ta e hende ku a yuda bo te e siguiente bia atrobe ku bo tin un problema? Anto tin ora nos ta puntra nos mes, Kon nos bida ta yená ku problema? Bo si ke hermano White a bisa? Pa bo bari bo dia. Pasobra tin hende Dios tin ku deal ku nan di problema pa problema. Te ora nan ta resa. Ora kos ta bon, nan ta lubidá Dios. E men, si bo ta puntra bo mes tin ora dikon bo bida ta asotá ku tantu problema, kisas bo tin ku kuminsá hala rosea spiritual mas tantu. Bo tin ku resa mas tantu. Pasobra Dios a realisá kaba ku hende, ami na promé lugá i abo, Dios a realisá ku ta ora ku kos pasa nos, ora ku kos ta duru, ora ku kos ta pèrtá, te ora nos ta bana rudia. Anto den Su, den Su, den Su grandesa, den Su amor, tin bia ta laga nos pasa di ku nan. E ta ei ku nos si. Pero Dios ke pa nos bin serka dje i kòmbersá. Kuantu bia nos ta pasa bai dja i bai papia ku otro hendenan i nunka ta bin na pia di Señor. Tabata tin un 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 e ta parti di e predikashi pero el a bini na mi mente mi ta bai konta be. Tin un ilustrashon ku ta bisa, Ora mainta habri, Dios ta bin sinta na punta di bo kama. Anto ta warda. I ora i vos ta bin papia kuné. Anto ta ripará ku i vos a lanta riba un purá, pasobra pa kolmo el a lanta un tiki lat riba purá, i vos a laba djente, i vos a baña, i vos a bisti, pero e ta warda sinta einan ketu bai, ta warda wak. I ora i vos ta bin papia kuné. Vos a sali bai, vos a papia kuné. Hm, mèrdia kisas òf atardi ora Ivos yega kas bèk. Bisa, Awor si Ivos ta bin papia kuné. Nos ta pasa bai so Ivos ta kansá, dal un baño, kome. Hm, kisas asta sende televishon pa Ivos. Ha? Saka e konant fi den mente. E ta bisa, Oh, por ta mas anochi si Ivos ta bin, pero e ta sinta einan ketu. Nunka e ta bandoná nos ruman. Anto, ora nochi sera, ora ora Ivos a kaba hasi tur su kosnan, E voz a bisa, Mi ta sumamente cansá. E ta subi e cama, e ta cai, e ta cera ojo, e ta drumi. Un tristesa den bista di e cara di Señor, pasobra e voz no a tuma ni un minuut pa papia cuné. Pero e pregunta ta, si e no a lanta e voz mainta, e voz por haci tur e cosnan ei? Cord'é, cord'é. Corda con tristu e cara di Señor ta ora bo lanta mainta haci tur cos. Den bo dia bo haci tur cos, menos binse cu esun cu a na bo bida y e dia y e cosnan tur pa bo haci. Si abo tabata Jesus, lo no a duel bo? Ami ke sa lo mas ta yora si un hende cu mi ta stima ta trata mi dje forma ey. Nos ta bay bek na Daniel. Rumannan, Daniel, ban den Daniel dos bintitres. Daniel dos bintitres. E ta bisa, Na bo, o Dios di mi tatanan, mi ta duna gradisimentu i alabansa, pasobra bo a duna mi sabiduria i poder, i awor bo a hasi konosí na mi loke nos a pidi di bo, pasobra bo a hasi e asuntu di rei konosí na nos. Dios a kontest'é, i riba tur kos ku e ta hasi, e ta. E ta gradisí Señor. E ta bisa, Señor, bo a skucha nos orashon i bo a kontestá i bo a revelá. Daniel i e hòmbernan sabí di Babilonia no tabata sa e soño di rei tokante e futuro di reinonan di mundu. E bida di hòmbernan sabí, inkluyendo nan, tabata na peliger pasobra ningun hende no por a interpretá e soño. E ora ei, rumannan, e ta bisa bo ku loke ku mi a bisa kaba e ta relatá, Danielnan ta uni den orashon, i e ora ei bo ta mira ku di bèrdat nan orashon a bai den akshon. Ban ku mi den Daniel dos, kapítulo dos, versíkulo 20 te 23. Daniel dos, 20, versíkulo 20 te 23. I e ta bisa Daniel, anto esaki mi ta gusta, Daniel no a tuma e krédito pa su mes. E ta bisa, I Daniel a kontestá i a bisa, Laga e nòmber di Dios ser bendishoná pa semper i semper, pasobra sabiduria i poder ta pertenesé na dje. I ta E ta esun ku ta kambia tempunan i epokanan. E ta kita reinan, E ta pone reinan, E ta duna sabiduria na sabionan i konosementu na hòmbernan di komprendementu. Bo mira kuantu kos Dios, kuantu kos Dios ta hasi? Wak, nos ta mira, e men tur kos e ta bisa, pero ora nos ta lesa e Beibel, nos ta mira e konai. Si Dios ta hasi tur e konai, dikon nos no ta bai serka Dios? E ta sigui bisa, Ta E ta Esun ku ta revelá e kosnan profundo i skondí. E sa kiko tin den skuridat, i e lus ta biba serka dje. Na Bo, o Dios di mi tatanan, mi ta duna gradisimentu i alabansa, pasobra Bo a duna mi sabiduria i poder i awor Bo a hasi konosí na mi loke nos a pidi di Bo, pasobra Bo a hasi e asuntu di rei konosí na nos. E parti promé, bo sa sa na ken David, sorry, Daniel tabata bis'é? Na rei. Ora el a bisa, Ya ami Daniel a bin. No! El a bisa e rei flèt, No ta kos di hende, ta Dios a hasié pa nos, i p'esei awe mi tin e splikashon pa rei. Nos a sigui mesora bai den Ezekias. Ezekias tambe tabata un rei, un yònkuman di 25 aña ora el a bira rei, i el a reina 29 aña. Ban ku mi den Dos Reinan, kapítulo 18. Dos Reina capítulo 18, versículo 3 y 4. Mi ta wardando pa e. Dos Reina capítulo 18, versículo 3. I el a hasi bon den bista di Señor, konforme tur loke su tata David a hasi. Versículo 7. El a kita e lugánan haltu, a kibra e pilánan sagrado i a kap e imágennan di Asera basha abou. Tambe el a kibra e kolebra di bròns ku Moises a traha na traha na pida pida, pasobra te na e dianan ei e yunan di Israel tabata kima sensia p'e i nan tabata yam'é Nehustan. E tabata konfia den Señor, e Dios di Israel, asina ku despues di dje no tabatin ni un manera e den tur e reinan di Juda, ni den esnan ku tabata promé kuné. Pasobra el a tene duru na Señor, e no a laga di siguié, ma a warda su mandamentunan ku Señor a ordená Moises. Señor tabata kuné, unda ku el a bai, el a prosperá, i el a rebeldiá kontra rei di Asiria i no a sirbié. Esaki tabata e karakterístikanan di rei Ezekias na edat ya yòn, 25 aña. Pero e yònkuman aki a sigui Señor den tur kos, el a hasi loke Señor a pidié, el a hasi loke ke sa ku ta Dios ta ferwagt, i asina ei e tabata un hende ku tabata kana den e kaminda di Señor. Pero tabata tin un rei, e rei aki ku bai lesa den historia bo ta mira ku e rei aki tabata un rei ku tabata tin, ami ta haña un buli, rei pero tabata poderoso, ok, anto su nomber ken ken tin un noshon, tin un hende ku tin un noshon, Sen Senakerib, e rei ei su su su, mira aki, mi ta kere for bo tende nomber ya bo sa kaba kuantu tin, ok, anto e rei aki a bai atende ku hende robes. Ok, anto nos ta ban den Dos Reinan, capítulo 18, versículo 19 te 23. E ora ei, Rabsakes a bisa nan, Awor bisa Ezekias, Asina e gran rei, rei di Asiria ta bisa, Riba kiko bo ta basa e konfiansa aki ku bo tin? Ok, so Ezekias no ke tende p'e. Nos a sigui. Bo ta bisa, ma esakinan ta solamente palabranan bashí. Mi tin konseho i forsa pa guera. Awor ta den ken bo ta konfia ku bo a rebeldiá kontra mi? Awor mira, bo ta konfia den e bara di richi machiká aki, esta den Egipto, ku si un hende lènk riba dje, e ta drenta den su man i ta traspas'é? Asina Fárao, rei di Egipto, ta pa tur esnan ku ta konfia den dje. Ma si bo bisa mi, Nos ta konfia den Señor nos Dios, no ta E ta esun kende su lugánan haltu i kende su altarnan Ezekias a kita? I a bisa, Juda i Jerusalèm, boso mester adorá dilanti e altar aki na Jerusalèm? P'esei anto, bin hasi un kombenio ku mi shon rei di Asiria, i lo mi duna bo 2000 kabai si abo di bo banda por pone koredó riba nan. Keme e manera ku e ta trata un menospresio, bo ta mira ku ta un hende ku ta pensa un gran kos di su mes. Ok, nos ta sigui den kapítulo Dos Reinan 18, versíkulo 29 i 33. Tende ke ta bisa Ezekias. Asina, anto e, es mas, rei mes no ta bin, e ta manda mensaheronan. Asina rei ta bisa, No laga Ezekias gaña boso, pasobra e lo no por libra boso for di mi man. Ni laga Ezekias hasi boso konfia den Señor, bisando, Señor lo libra nos sigur, i e stat aki lo no wòrdu entregá den man di rei di Asiria. Ke mester Shona, awor ke ta stoi papia, mester papiando ku e pueblo, pero Ezekias a bisa nan, No kontest'é, no bisa nada. Anto boso ke Ezekias a hasi? El a tuma e karta, anto el a bai kuné tèmpel dilanti di Señor. Mano, tin bia ora hende, no? Tin bia tin hende di karakter hopi trankil. Nan ta keda buska nan, buska nan, pero tin tin ora bo ta sali for bo kuerdo, bo mester atendé asuntu. Ezekias di ami ta atende asuntu aki. El a papia ku Isaías tambe. Bai den e bunita historianan pa nos lesa. Isaías tambe manda mensahe p'e. Ezekias di, Bo sa kiko? E kos aki mi ta bai pone, di, Señor, ta abo nan ta insultá, a bin trese e insulto pa bo na bo pia. Señor, dil ku Senekarib. Rumannan, tin ora nos ta bringa kende na trabou, bringa kende na, bringa kende na kas, bringa kende na, bringa, pero no ripará bo no ta gana. Bo no mira ku ora kada bia ku bo bringa kende, bo ta haña un otro pa bo bringa kuné. Mira aki, kue e hende ei no, drenta bo kamber no, bai na e altar, puta e hende ei dilanti Señor. I ta un kos ku mi mes tambe tin ku siña, pasobra komo hende tin bia bo mes. E gueranan ku nos mes ta bringa ta gueranan pèrdí. Pasobra nian ke kon bon bo hasié, Señor por hasié mihó. Es mas, no tin manera pa nos atendé ku un kos, e ta sali asina clear and clean manera ora Dios hasié. No tin manera, rumannan. Nos, manera mi ta bisa ushanan, dos malu no ta hasi un bon. Semper nos ta daña e asuntu, anto Hesus tin un kala dreché. I bese ka dje mesora no. Hm, el a kue e karta, el a drenta, el a but'é pa Señor, i e di, Señor, abo ta deal ku esaki. Nos ta ban den Dos Reinan, kapítulo diesnuebe, versíkulo dieskuater te diesnuebe. Aki si lo ta bon si wende bo lesa. Dos Reinan, kapítulo diesnuebe, versíkulo, si. Ora e ta tin hende ku kier a lesa, awor aki nan tin mas. E ora ei, e ora ei Ezekias a tuma e karta for di man di e mensaheronan i a les'é. I el a bai na e kas di señor i a pone e karta habrí dilanti di señor. I Ezekias a hasi orashon dilanti di señor i a bisa, O señor, e Dios di Israel, kende ta sintá riba trono ariba di e kerubinanan, abo ta e Dios, abo so, di tur e reinan di tera. Abo a traha shelu i tera. Inkliná bo orea, o Señor, i tende, habri bo wowo, o Señor, i mira i skucha e palabranan di Senakerib, ku el a manda pa reprochá e Dios bibu. Di bèrdat, o Señor, e reinan di Asiria a destruí e nashonnan i nan teranan, i a tira nan diosnan den kandela, pasobra nan no tabata dios, sino e obra di man di hende, palu i piedra, p'esei nan a destruí nan. I awor, o Señor nos Dios, mi ta pidi, libra nos for di man, for di su man, pa tur reinonan di tera por sa ku abo so, O Señor. Señor, ta Dios. Amèn, hermano. Fuertemente lesa. I awor, o Señor nos Dios, ban lesa huntu shonan, Mi ta pidi, ken ta pidi? Libra nos for di su man, pa tur por sa, o Señor, ta Dios. Anto bo sa kon Dios ta bin aden? Mi sa bon bei, pero tin un versíkulo ku mi ta gusta masha, den Dos Reina diesnuebe, binti. Nos ta ban wak e promé ku nos mira ki Dios ta hasi. E ta bisa, E ora ei Isaías yu hòmber di Amos a manda bisa Ezekias, Asina señor e Dios di Israel ta bisa, Pasobra bo a hasi tokante di rei di Asiria, awor mi ta puntra, Dios no a mira? Dios un tende? Ma si rei Ezekias no a resa. Ken ta bisa, Pero Dios ta mira tur kos, òf? Rumannan, nos tin ku papia ku Dios. E ta mira, pero bo tin ku bis'é. E ke pa bo bin, e ke pa bo papia kuné. Anto bo sa ki Dios hasi? Es mas. Ken sa ki Dios hasi? Den un anochi, un angel a destruí rònt Kòrsou. Sonan 185 mil sòldá matá den un anochi, den un ratu, un angel. Señor di awor mi ta mustra Senakerib ken el a desafiá. Señor ta duna òrdu i un angel ta bandoná shelu. E angel yega aki bou, no puntra mi kon. 185 mil sòldá ta muri i Senakerib ta hui. E ta bai, i ora e bai, e yega kaminda tabata bai, e kaminda tin bai. Bo sa ki ta pasa kuné? Su dos yunan ta mat'é. Dos yu ta mat'é, un otro yu ta bira rei. Ta hasi wega. Ta hasi wega ku mal hende? O mi ta puntra mi mes, no ta Dios ta nos Dios? No ta Dios ta nos Dios? Anto ki falta nos? Kiko ta pasando ku nos? Ah, si ta pregunta, kiko ta pasando ku nos? Si e Dios ta nos Dios. Paso ta mas great pa lesa di Daniel, di Esther, pero awor aki si tin ku skirbi un Beibel, bo nòmber tambe lo ta den dje. Un historia asina lo a skirbi di bo? No kontestá. Anto awor nos ta ban na e historia di mas importante. Ken bo kere? Jesus. Rumannan, Jesus ta un hòmber di su disipelnan a pidié siña nan kon resa. Kon mi bo ta kere nan a pidié? Bo ta kere bo ta yega serka mi pidi mi siña bo pega mosaiko? Bo ta No! Kiko bo a pidi mi eigenlijk? Si bo ta yega kiko bo a pidi mi? Si, duna mi les, duna mi un bei les, siña mi un ko. Di kon bo ta kere anto nan a pidi Jesus siña nan resa? Nan a puntra be koi, siña nos resa, resa pa nos, nan a No tin laga, laga nan sa, no? Laga nan sa ku nos ta esnan ku ta resa. E ta bisa, nan a pidi pa siña. Paso nan a tuma nota di su bida di orashon. Beibel ta rekordá ku el a hasi orashon henter anochi, si nos ta den Lukas 6, 2. El a hasi orashon mainta trempan. Mi sa si tiene ku skirbi, pero mi ta dunando e vèrsnan. Marko 1:35. Nos a lesa promé. Ok, mardugá grandi ta sali bai. El a resa ora e tabata felis. Lukas 10, 21. El a resa despues di un evento. Despues el a laga nan i el a subi riba un seru pa resa. Marko 6, 45, 46. Jesus a resa tambe ora e tabata sufri. Lukas 22, 41 te 44. El a resa ora e tabata eksperensiá un doló asina insoportabel riba krus. Lukas 23, 34. Mateo 27, 46. El a resa ora e tabata felis. Lukas 3, 21. El a resa ora e tabatin ku tuma un desishon importante. Lukas 6, 2. Si bo ta kòrda unda nan ta, bai lesa evangelio na botaya. Den bida di Jesus, orashon tabata manera rosea. E no por a biba sin orashon. Hermana White a komentá riba bida di orashon di Jesus e ta bisa. E ta e koriente selestial ku mester konektá humanidat ku divinidat. E ta añadí, ningun otro bida a yega di ta asina yen di trabou. Shonnan, lo bo bisa si Jesus por a resa asina tantu, pasobra e no tin kos hasi. Bèrdat? Falsu. Jesus sí a traha. E ta bisa tabatin trabou i responsabilidat, mas hopi mes tabatin. Sin embargo, kon frekuente el a ser hañá den orashon. Oswald Chambers ta deskribí e bida di orashon di Jesus korektamente, mas bunita loke e ta bisa. E ta bisa, den bida di Jesus, orashon tabata e trabou i ministerio tabata e premio. Mehor bo kere ku bo ta bai traha, anto bo ta pidi Dios den orashon, yuda mi ku e trabou. No, orashon ta e trabou. I loke ku ta bin despues ta e premio. Jesus a biba dignamente. E ta sigui bisa, orashon no ta un preparashon pa un obra grandi. Orashon ta e obra grandi. Pero ta parse ku nos no a komprondé asina. Pero awe Dios a manda splika be, ami for di promé ku mi a yega aki. Orashon ta e kos di mas importante den bida di hende. Pero bibia nos ta pensa, awor ku mi ta bai hasi esaki, mi ta bai resa pa esaki. No! Esaki ta surgi, e kos ta kana, paso mi ta resa. P'esei promé ku implementá aktividatnan manera esun di awe, nos tin un un siman di orashon òf nos tin e parti di e orashon pa e hóbennan, ta bisa mester tabata tin hopi orashon hasi kaba promé ku e parti aki. Ora ku nos sa, nos ta ban sigui pone den práktika. Tur kos ku un iglesia ke hinka den otro òf hasi, tur loke bo ke hasi den bo bida, bo tin ku resa promé ku bo hasié. I no ora e fayo bin kaba, anto e ora bo ta e resa pa Dios remendá. No, no ta asina e ta funshoná. Ta bisa, Pa nos programanan por tin éksito, nan por ta produktivo i nan por ta fruktífero, orashon si ta loke ku nos tin di hasi. Hesus su bida di orashon tabata un orashon den akshon. Hesus tabata orashon den akshon. Esaki tabata e motibu dikon su bida tabata asina produktivo i fruktífero. Tabata konektá ku su Tata. E ta keda den su Tata i su Tata ta keda den dje. Asina su bida tabata karakterisá pa aktonan fruktífero pa gloria di Dios. E pastor ku a skibi e parti aki ta konta ku el a sinti un impreshon riba su kurason ku e kier a duna Bijbelstudie. E ta bisa el a bai resa, el a resa. E ta bisa el a resa Pasku, el a resa Aña Nobo. Esei ta su manera, ta su a resa. El a resa kontinuamente pa esaki. E ta bisa el a haña un señora bin puntr'é no ta duna les di Bijbel. E di, Claro. Anto asina e ta bisa ta tin un klas yená. El a pensa ku nan ta hende, loke nan ta tin mas ku sinkuenta hende. Anto e ta bisa bo di tur denominashon. Figurá bo. Kual ta un kos un tiki kisas ferfelu, pero e kos ta funshoná. E ta bisa dje sinkuenta hende nan ei, ocho a boutisá di kua nan a lanta un iglesia nobo. E ta bisa el a sinti e tabata tin un profesor tambe ku a bis'el pa nan hinka nan tambe den e estudio di bos di profesia. El a hasi esei. E ta bisa ku despues el a sinti un yamado, el a resa. Anto e ora ei el a bai skol pa siña teologia. Despues el a bira pastor. E ta bisa ta tin diferente kargonan. Finalmente nan a bolbe yam'é pa e kargo di lider di hubentut. E ta bisa n'e momento ku el a skibi e predikashi aki, esei e tabata ta. Òf esei e ta. Mi a asumí ku ainda e ta. Rumannan, pa nos terminá, orashon no ta un aktitut sin bida. Ta yen di bida. E ta konektá bo ku e Dios bibu. Ta un enkuentro bendishoná. Dios Tata, Dios Yu i Spiritu Santu. Mara bo ta resa ta topa bo tin topa ku nan. Oke rumannan? E ta e bida di un kristian. Un kristian ku no ta resa, a bisa bo kaba. Dead man walking. Bo ta morto. No ta mir'é, pero asina e ta. Laga nos yama e kosnan na nan nòmber asina nos por komprondé nan. Esnan ku ta dediká tempu kada dia den meditashon i orashon, den estudio di Skritura, lo ta konektá ku shelu i lo tin un influensha salbador rònt di nan. Akinan e ta duna algun tepnan pa hóbennan i tambe pa tur ruman di iglesia. E ta siman di hóben, e ta duna tep. E bisa start un ret di orashon. Tin hóbennan ku ta pashoná pa orashon. E ta bisa e ora e organisá un ministerio di ret di orashon kaminda nan por resa. E hóbennan ta bai den orashon, kisas nan ta kòrda otro, nan por resa na e mesun orario. Seis or di mainta ku seis or di atardi nos ta resa. Ta great pa start un kos asina i tin ora bo ta hasi un kadena, e rumannan ta app otro òf ora kabi resa òf un ta resa kabe ta app e otro ma kabi resa. Esun ta kuminsá resa. E men tin diferente forma ku bo hasié pero ta motivá pa e hóbennan start algu asina aki. Ta papia di un maraton di orashon. E hóbennan por organisá un maraton di orashon asina nan por hasi orashonnan pa e ministerio di hóbennan. Oke. Bisa tambe ku nan por usa e siguiente formanan. Sermonnan di orashon usando buki di Hermana White tokante di orashon. Nan por tin un seri tambe di personahenan di Beibel ku nan orashonnan pa demostrá un bida di orashon. Nan por focus riba orashon personal, orashon pa famia, orashon pa iglesia, pa mishon i konferensia, pa union di vishon i konferensia general. Mester tin tempu pa hasi orashon pa asina ei por hiba e petishonnan di orashon na Dios. E ta bisa na mi shen dia di orashon. Anto ora mi a lesa ku mi di, e hopi. Esei mi mes a kòrda kiko mi a kaba di lesa, mi di, no, tiki. Tiki! Nunka mi ta kere nos no hasié. Me ku aktividatnan ku nos ta konsiderá aktividatnan importante, shen dia di orashon. Ta bisa. Asina ei nos por bai den e evento aki sigur ku Señor ta kompañá nos i ku Señor lo hasié algu produktivo i algu fruktífero. Ta pone un fecha di komienso i un fecha final. Bo ta bai den un shen dianan di orashon spesialmente pa algu ku bo ke hasi pa bo iglesia. Anto bo por resa huntu, bo por resa online, bo por kongregá huntu, Resa bo por hasié individual, ta dependé e situashon. Rumannan, mi ta motivá bosnan pa bai den Beibel. Ban den Beibel, bai den Beibel i buska personahenan di Beibel ku a resa. Masha hopi nan ta. Moises, masha hopi nan ta. Anto rumannan, join nan. Hasi kada rosea un orashon. Sa kuantu lo bo resa ora ei? Kada bia ku bo hala rosea, resa. I bo no tin pakiko ba na rudia. Ata bo den trafiko awor bo ta ba. Mi sa kon bo ta sera. No. Keda konektá. Nunka bo no a yega i abri bo telefòn. Mi mama ku mi ruman ta hasié. Ami no tin e sistema pero mi mama ku mi ruman si ta hasié. Mi sa kon nan ta hasié pero nan ta bèl otro. Anto nan ta e telefòn ta abrí anto nan ta hasi nan kosnan. Si sa kende bo ta e mami ki. Mami serio? Pero el a duna mi un bon bista riba kon e tin ku bai ku Dios. Mainta bo ta habri e telefòn. I durante dia sa Dios, Señor, bo ta ei? Señor, mi mester un yudansa aki. Ora, Señor. Ah, bo ta keda, bo ta keda kombersá ku Señor, e koe mi no a gust'é. Wak, si bo bai ke kon ai na Señor, no? Imposibel bo por ta aktua den karni. Sí! Esei ta solushon! Pa mi i pa bo! Ban purb'é! Anke ami no ta gusta ku e telefòn abrí, ami no gusta ku. Ami ta hende di yama bo bisa mi kos ser'é. Ha? Pero mi ta mira mi mamanan ta hasi, mira ki dia mi ta yega tin bia, kon bai mami? Mi ruman, ah kon bai? Mi ta manera, ah, nan ta den nan. Anto rumannan ta asina nos tin ku hasié ku Dios. Mainta bo no ta start e orashon i ser'é, abrié. Anochi bo ta bisa Dios, mi ta drumi bin. Laga e via habrí. Anto asina bo ta keda kòmbersá. Anto e ora di orashon, bo hasi orashon kada bia ku bo hala rosé. Ta zona eksagerá, pero mi pregunta ta na bo, Si bo sa ku Hesus ta bin aki un ora, ki ta e kos ku mas lo bo hasi? Mi ta ke, bo ta ke te wak televishon? Bo ta bana bo rudia, bo ta keda na bo rudia, bo ta lanta fe bo rudia. Ah? E mi rumannan, pakiko no? Dikon tin ku warda te ora e kos pèrta? Hasi kada rosea un orashon. Esaki lo hiba bo na un ambiente di orashon ku lo hasi orashon bo manera di biba i bo estilo di bida. Si Hesus tabata resa asina tantu, kon abo i ami? Amen. Anto pa esnan ku no tabata sa, e ta ruman di Pastor Erwin Margaretha. I nos ta gradisí Dios tambe ku e por a trese e mensahe poderoso awenochi. Rumannan nos kier a rekordá i alabes invitá boso na djasabra awor nos ta kontinuá nuebor di mehinta ku nos programa. Tambe djasabra atardi di sinku or pa shetor nos lo tin nos hubentud ku e titulo di 28 Creencia. Anto despues di esei nos lo ta bai tin un parti riba veld ku e pintamentu. Nos ke kòrda rumannan ku rumannan mester bini ku boso propio canvas, mesa, stul, kos di kome i kos di bebe. Kere ta duidelijk toch? Si? Dus loke nos ta haña ta e verf. Amen. Laga nos lanta para pa nos por kanta nos kantika tema. Na e momentonan aki nos ta bai kanta nos kantika tema, kaminda nos ta bai bisa Señor Hesus yena nos, yena nos bida. Anto ku nos ta stim'El asina tantu, anto nos ke sirbié. Mi stima bo, mi ke sirbi bo, Cristo Hesus mi Salbador. Sin balor i sin speransa, bo a enkontrá ku mi. Yena, yena mi bida ku bo amor i bo poder. O Cristo, toka, Señor, mi alma ku bo grasia i bondat. Bo a yama mi, Bo a yama mi, bo a forma mi, Tuma, Dios, mi boluntat i yena mi ku bo spiritu. Prepará mi awe, Señor. Nos ta bisa Dios yena nos. Yena, yena mi bida ku bo amor i bo poder. O Cristo, toka, Señor, mi alma ku bo grasia i bondat. Yena, yena mi bida ku bo amor i bo poder. O Cristo, toka, Señor, mi alma ku bo grasia i bondat. Ku bo grasia, Ku bo grasia i bondat. Ku bo grasia i bondat. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, Señor su nòmber ta santifiká awor i pa semper. Señor, nos a komprondé. Da nos awor, Señor, ta ku nos por resa, resa i sigui resa sin stòp. I ta kosnan den nos bida ku ta troba nos di yega serka Señor, duna nos e poder ku nos por haña solamente serka Señor. Señor, e deseo ta grandi i nos ta pidi Bo duna nos e forsa, duna nos e gana i laga ku nos bai na trono di grasia ku tur kos ku ta sosodé den nos bida, pasobra nos sa, Señor ta e úniko por hasi loke nos loke mester wòrdu hasi pa nos. P'esei nos ta pidi Señor, yuda nos, guia nos i siña nos resa. Ta ku kada ruman, Señor. Riba nan kas ku bon, keda ku nos kada un nos ta pidi, den nòmber di Kristu Hesus. Amen.